Imwenyuro TV. We got you covered. Ko turyama nabi, ko ndabira wamfukuwe imbeho iriko iranyica. Sorry, sorry. Niwe waryamye gute uno munsi? Sorry, chérie. Byumva ushobora kuryama ucuramye. Ah, pardon, pardon, ma. Si byiza. Pardon, mbabaye. Uryama gute wewe? Chérie. Babe. Chérie, ntiburacari kuri. Chérie. Eh. Ha. Chérie, nkunda kubyuraga mu gitondo. Chérie. Ntiburaca. Chérie. Sawa. Byuka. Ah, Chérie, biki? Chérie, urabyura ntunyeme. Chérie, warankubita mu ijoro? Nibiki? Chérie. Nibiki wowe ko no. Cyangwa wankubise wowe mu ijoro? Yo! Ino sindiko ndababa. Norabishe. Chérie. Nibiki? Cyangwa my body mu ijoro ndiko ndaterura icuma. Je ntibitahurise kwe? Kubera iki? Umubiri wose, yeah! Ndiko ndababara ku mugongo. Nibiki? Reka ibyo by'iwawe. Oya, vyuka ugende untekere icyayi kwanza ndabe ko no ya. Chérie, chérie, ndiko ndababara, chérie, ye. Ino rero ntuvuge. Nibiki? Abasubyuke. Uca unzanira icyayi ino. Nenda kuzanira mu cyo. Canke wa chérie, wariko urankubita mw'ijoro? Jewe ndakubita. Reka. Chérie. Sawa. Ah. Ndaje. Koshe ubyuka ukorana n'ukuri. Oya, bébé. No mu gatondo. Chérie, oya. Nibiki? Canke twagwanye, chérie? Nta barozi baraye bagukindira. Ah, ah, ah. None uriko urababara he? Umubiri wose ndiko ndaribwa. Je nibaza ko ari No mu menyo. abagukindira. Bankubise rero fer à béton yo mu menyo, ngo no mu menyo ngo mwi amatwi rero utuntu ngo tw'indani. Jesus is Lord. Pole rero, pole. Je nibaza ko ari abarozi baba bari bagukindira. Abarozi? Byumva. Je papa ni pasiteri, papa ni pasiteri, yaranyigishije ukuntu bafata Ugize abarozi. Nzobafata, nzobavunira mu mavi. Je ntunzishe uzosanga namuku ah, pardon. Ibintu nk'ubu. Rindira, sindakwigisha. Ndagusabye, ntunyigishe. Yes way. Umviriza, ngomba ngende ku kazi, ndaza kukwereka ingene bafata abarozi. Nijoro? Oh, ikibi cyawe wowe ugihama nk'umuntu yagiye, umenga wapfuye. Naguma ndakuraba mw'ijoro kwanza. Ibyago bishaka byambagire ngo Kaguma kamfashe ugiye kumuma. Kandi urakunda kubyina. Kumufashe gushinga. Yes way. None ushaka? Ah, chérie, umviriza, reka ngende ku kazi, reka ngende ku kazi sa. None chéri, ugenda? Reka nambare, reka nje koga, nambare nce nja ku kazi. Chérie, mw'ijoro ndaza kugukubitira amazi. Ego, nawe ndaza kuraba ukuntu bafata. Umviriza, uno munsi woze kuryama ino. Njyame he? Ino harya je mpora ndyama. Eh. Oya, kubera nabo bakukubite. None chérie, ushaka ko bazoguma bankubita jene? Ah, canke ni wowe chérie? Oya, chérie, mbwira, canke wowe uri umurozi? Jewe? Gusa abiwanyu n'abarozi, senge bararoga. Ugize ngo? Bagize gute? Bararoga. Aho usanga ari Onye waradoze, waradoze. Usanga ari kakademu wanze kariho karaza kugukindira, ntubwire. Je rero nkunda abatemu. Chérie, genda ku kazi. Nsoma kwanjye, je simva ngaho utansoma. Chérie, ibyo turabivuga. Subiramo nawe, chérie, nawe. Ah, chérie, urabona uranjye, oya, nsoma kwanjye, nsoma. Chérie, abarozi ndabakunda. Yes way. Yo. Yicareho. Oya, sinshobora, gusa otekana tandagakubita. Sawa rero, genda aho kugende ku kazi. Kirese ku kazi, aha muhira niho hambere handuhisha. Je muri ibintu by'abamaso, abantu b'aba artistes, urazi aba artistes, Dani Art, uramuzi Kibamba? Ugiye yarancapye no ngaha mu mazuru, yarancapye ndabidani. Nziranye n'abantu benshi. Ni umwami ni gute ajya? Je nzinanye n'abantu benshi baziranoze. Ugize ngo? Reka je ndaguruka she, jewe. Cyane uguruka mu ijoro, uguruka ku murango? Aho urabitangu. Sindabita mbese umuntu. Ahubwo she, umviriza, uno munsi turyama twasenze. Chérie, uno munsi je sindyama, nguma ngandi tongo macu, ndindira uza kwinjira sha azobago. Ndaryama. Chérie, wowe uze ukiryama, azoba. Nishishwa kumva ko uno munsi utaryama. Njahe? Uryame. Jewe? None? Uno munsi ndaza kumucunga. Yo, aragowe. Chérie, genda ryama. Umviriza, Niba woza kurara, umviriza imbere ugende. Genda uzitire. Ah, wewe, ico ndagusavye gusa, uze kuvuga amen, amen, uze kunyibutsa. Ntavuze mana ungira umuzamu, uze kubinyibutsa. Tutangu. Tangura, ndumva. Mfata ukuboko she. Okay. Mana Data uri mu ijuru. Amen. Uratanga nuvuge amen naraheze. Nishimye. Sinzi ko. Sawa, tugende tuvuga basi. Mvuga amen. Sawa, tuvuga Mana Data uri mu ijuru. Amen. Ndasenze muri iri joro, amena. Mana, ujya murozi ahora aza muri iyi nzu, ndamuzi. Uno munsi ungira umuzamu. Chérie, nabivuze. Ah, chérie. Ah, sorry, sorry, sorry. Tubandanye, tubandanye. Mana, uze kungira umuzamu, ndamucungera umugore wanjye. Amen. Uyu muntu ahora agira akabita amakofi aka, mana, nkavyuka ntabure. Oya, pana. Apana makofi basi. Amasengesho ya nukuri. Reka nsenge ubu rero, reka nsenge ndi sérieux. Mana rindira dusenge. Mana, ndasenze, umurozi aza kwinjira ngaha Amen. ndamufate. Uno munsi sindyama, uze kumpa imbaraga nka za Samsoni, umpa inguvu nka za Goliyati, Ugize ngo nka za Dawidi. Mana, chéri wanje si Delila. Ndavyanse. Umugore wa Dawudi yitwa gute? Rebeka. Chéri wanje ni Rebeka. Yes way. Ndanze kumufata. Sawa, amena. Vuga amena, chéri. Amen. Amena, tujyane. Wahejeje? Tujyane, uno munsi ndarira amajanja. Abahejeje gusenga? Je nahejeje, araronsa ibara mama we. Amasengesho yawe yarandurishije kuko urasenga. Uryama yiyo, uryama ufise ashi. Chéri, urota Imana. Yes, jewe we. ndadindira inde kandi ntumfate. Shawa, murozi wawe utamufashe na. Ntumfate kubera ndonka ukuntu ndamucomba. Jesus is Lord. Je ndyama ndavyino, chéri, ndamuco sha. Ugize ngo Sha. Chéri, ntiwongere gutwara ishuka nk'uko wayitwara. Oya, twara yose basi. Urazi ko utwara ishuka yose ngo ikanyica. Ndakwereke rero. Uryama nabi. Yes way. Uno munsi ndagufashe. Nari ndabizi kuza ku madame araryama, asha noncaruka rero. Ugize ngo Ahantu ugenda nari ndabizi kuza gushika. Asha, ibyo wigira rero ngora umurozi. Wigira ngo umurozi. Asha, ndaza kubimenya neza rero. Uhora urindira ndyamye, uhora urindira ndyamye, ukagira ukunye ibyo nanjye ndabikoze. Niyo mpamvu murabyuka uko mwumva. N'umunsi nakoreye amajanja ashaka. Yes way. Kuza kuza, ndabizi kuza kuza. Juka, ingo ngaha, ingo ngaha, ndakwereka wa mushinzi. Ingo ngaha, ingo ngaha, ingo ngaha, ndakwereka. Madame wanjye aryamye, madame aryamye, madame aryamye. Gura urawigurisha. Njya ukankubita, urabona chéri, namufashe. Uno munsi nagenda. Urabona. Nibaza Urabona- kuba waborewe cyane. Chéri, nagenda uno munsi. Urabona umuvunye, umugore wanje umuvunye, umuvunye, ndakwereka. Ugize ngo Nibiki? Ubu ni mu ijoro. Chéri, namufashe. Yes way. Uno munsi naducika, urabona. Chéri, chéri, waryama basi ndamwice. Uwo muntu ni Ryama ndamwice. Yes way. Urabona. Chéri, jemba bari umbwira. Chéri, we ryama basi, ryama bana, ryama, ryama basi wewe, nje ndamwice. Urabona ni jewe. Yes way. Urakubita, urakubita wewe. Ryama rero. Ryama ndamwereke, ryama. Urabona, urabona. Ntumubite. Ryama, urabona. Ari hawa muntu. Ugiye ingo ngaha, urabona, urabona. Chéri, mbabarira uryame. Chéri, ryama, urabona. Chéri. Chéri, ndeka, chéri, chéri, ndeka nake, urabona, urabona. Yes way. Irahetse. Chéri, urabona, agomba genda, urabona. Icyo irahetse. Jesus is Lord. Nguyu ngaha wa murozi, wa murozi aho uraza ejo. Ugize ngo- Nawe gusenga tumufate. Nguyu rero namufashe, nucika ga, nucika bien. Siganwa zingana? Ati? Siganwa zingana? Chéri, rero ungereranya n'imborego. Kindabona wabura gusa no kuborerwa gusa gumenga wasaze. Jewe. Je nasaze nafashe umuntu ahora ankubita mw'ijoro. Kuryama Ahora iminsi yose sigaye mbyuka nsanga waryamye ucuramye, ubu nawe uriko urarwana n'abantu, ni n'ibiki byagufashe? Nawe ubona rero urabangana. Inde, inde. Uyu yumfashe nga. Cyangwa uramwicaye ko haguruka. Nguyu ngashiri. Ari hehe? Nugenda je, nugenda ndagufashe ahantu ugenda ndakwica. By'uwo muntu. Ugomba ugenda, ugomba ugenda, ugomba guma ngaha. Yo, ndakwica. Ugize umugore wanje impumyi, nakubona. Chérie, ryama. Ndarushe. Ryama please, ndabigusaza. Ndarushe. Ugize ngo Ryama basi, ndamwicire cye nzaturyama. Yes way. Umugize umugore wanje impumyi, umugize impumyi, umugize impumyi, ugize umugore wanje impumyi. Ubu rero ndagukubita, ndaguhonde. Yes way. Ndagukunze, ndaguhonde, urabona ibyo bintu, bigisha amayeri, bigisha amayeri. Yes way. Nanjye ndamugirira ibyo uhora ungirira, nanjye ndaguhonde neza. Nawe uno munsi uraza kubyo wawe wagize mbuze n'ikintu noguku ibyo rero uriko urangirira ndakuri. Yes way. Ugiye narakwica, ugiye narakwica. Jesus is Aho rero Lord. madamu wamugize impumyi, nakubona kubera ibyo bintu uguma. Ugize ngo Sawa. Madamu, mugatondo nza kubikubwira neza. Ashikagenda akakubise, nanje yo nari kukica. Yo yo yo.